Bawipa zaangfahnak thawngin ka rak chuak kho ṭhan. Ka pa cung zongah kaa lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh i Bawipa zaangfahnak hi khuaruahhar a si. Bawipa nih khuaruahhar in a kan dawt. I a kan dawt tuk caah tu zong Bawipa nih cucu a ka cawnpiakmi tete ka rak chim ṭhan lai. Cucu zei kan ti lai, evangelist zong nih kan herhmi, pastor zong nih kan herhmi, mipi zong nih kan herhmi, mi vialte nih kan herhmi si. I cucaah cun hite hin i zei kan ti lai, i ṭha tein a chim zia le rel zia te hi ka thiam na lo. I cucaah cun ka chim khawh tawk tete ah hin i a fiang ko la, a fiang ko la. A chim zia le rel zia te ka thiam lai lo nain sihmanhsehlaw a Baibal cacang tete zong kha ka rak chim hna lai i cucu zohchun a herh tukmi, nihin a bik in pastor nih kan herh tuk i a bik in evangelist nih kan herh tuk i cu hnu ah cun mipi nih kan herh tukmi si. Cucaah cun cu tete cu Baibal cacang tete zong kha ka rak chim hna lai timi tete kha van chim tak duh i hi YouTube te a rak ngai tawn tu nan cung zongah Bawipa thluachuahnak tlung ve ko seh. Bawipa zaangfahnak nan cung cio ah phan ko seh. Bawipa nawl ngaimi te kan si khawh nakhnga kan zapi te hin Bawipa nih thluachuahnak kan pe cio ko seh, kan zaangfah cio ko seh timi te kha van chim ta zong ka duh. I cu Baibal cacang tete hna cu zohchun kan herh tuk, kan herh tuk hna i cucu kan rel tawnmi le kan chim tawnmi tete zong khi an hung si ko lai natein cucu kan herh tuk caah nihin ah evangelist nih kan herh tuk i pastor nih kan herh tuk i mipi zong nih kan herh tuk caah cuti cu Bawipa nih hin evangelist hna cawnpiaknak khi pastor hna evangelist hna cawnpiaknak part 1 part 2 a ka kalter i atu hi part 3 a bik in evangelist le pastor cun mipi ha kan zapi te a si ko natein tutan hi evangelist part 3 tiin tlangtar in cucu Bawipa nih chim ding te hi a van kawn mi si caah hin cute cu ka rak chim hna lai i tu zong ka van ot colh ko lai i a tawinak deuh tein kal khawh ka van i zuam lai i kei hi ka kal tikah hin Baibal carel tete hna kai har ngai le a si lo ning te hna in ka van rel tikah khin hi zei kan ti la, theihthiam zong kha nan van ka zuam ve lai i a cacang tete zong kha ka van chim hna lai ti ka theihthiam lo mi, ka rel thiam lo na Mirang caan ai tialnak te hna kha keimah nih Lai caan ka van rel tikah khan kha bantuk te zong kha nan van ka theihthiam lai nak ding zong kha ka van i nawl hna i cucu zohchun awk a herh tukmi, nihin ah kan herh tukmi i nihin ah kan tonmi kha kan khua le kan ram seh, Khrihfabu seh, pumpak kan tonmi nihin ah kan herh tuk i Baibal cacang hi kan rak rel lengmang ciomi an si ko lai, kan chim tawnmi an si ko lai. Asinain nihin ah hin kha kan van i ruah ṭhan hna lai, a thar tein kan van i ruah ṭhan hna lai i kan herh tukmi thil hna zeitindah kan ṭhut kan dir lai timi te kan van i ruah hna lai caah hiti zong hi zei kan ti lai, sau deuh ka van kal sual hmanh si le a ngaihpiak zia tete zong kha van ka thiam te ko u timi te kha ka van i nawl fawn hna i cucu Baibal cacang a pakhatnak ah zohchun dingmi, cucu ka van rel dingmi cu Siangpahrang pakhatnak, Siangpahrang pakhatnak a ngan pathum, a ngan pathum si i a hme pakhat in 15 tiang a si lai nain khakha a ngan pathum ti, Siangpahrang pakhatnak a ngan pathum a hme pakhat in 15 tiang hi. Hihi zohchun ding cu a si i a rel tete ka van rel khawhmi paoh kha ka van rel hna lai i khi zei kan ti la, ka rel lomi zong kha van um ko lai. Cu chung te kha a tawi fiannak te i zohchun dingah zohchun a herh tukmi kan rel zungzalmi a si ko caah kan ti kha chung te a chung khan i zohchun a herhmi zeitindah an ṭhut kan dir lai timi tete kha van i zohchun dingmi ah khan ka van rel dingmi cu a hme pathum ka ti khan ka van rel ko la te. A hme pathum ka tein ka van rel lai i a zapi te kan rel khawh si le kan rel ko lai. I hihi Solomon Solomon nih Bawipa a kawlnak i Bawipa nih zanmang i a chawnhnak te kha a si. Hi te hi kan i zohchun dingmi cu a si. Evangelist zong nih kan herh, pastor hrimhrim nih kan herh tukmi si. Cun mipi zong nih kan herh tukmi si timi te kha van chim ta ka duh i a thar tein nan rel tawnmi si ko lai, kan rel tawnmi si ko lai, kan chim tawnmi si ko lai. Asinain nihin ni hrimhrim in kan herh tukmi si caah cute cu ka van rel ṭhan lai thar tein a hme pathumnak ah te khin ka van ot ko la mu. Solomon nih Bawipa kha a dawt ko, a pa David nawlbia kha a zulh ko hna. Amah belte khuarum bo ah khan rai a thawi i zihmui a khangh. Cun siangpahrang cu raithawi awkah Gibeon ah a kal, zeicahtiah mah cucu an khuahrum bo ngan a si. Solomon nih khika biakṭheng cungah khan khangh thawinak thongkhat a pekchanh tawn. Gibeon ah cun Solomon sinah Bawipa cu mang in zan ah a lang i Pathian nih cun zeidah kan pek lai, ka hal tuah, tiah a ti kha. Solomon nih Bawipa mithmai a kawl i tuu thongkhat a pek, raithawinak pek, Bawipa mithmai an kawl kha mipi he an kawl tikah cun ee ti tu thongkhat a pek tik hin zan mang te ah Bawipa nih chawn kha Bawipa nih ton a ton tikah kha Solomon nih zeidah a hal kha zeidah a chimh kha Bawipa nih zeidah na ka hal lai tiah a hal tikah khan Solomon nih zeidah chim timi tete kha kan i zohchun a herh tukmi a si caah cute cu a tang kha ka van peh rih lai. Raithawinak thongkhat a pekchanh tawn. Keyboard ahcun Solomon sinah Bawipa cu mang in zan ah a lang i Pathian nih cun zeidah kan pek lai ka hal tuah tiah a ti. Cun Solomon nih nangmah nih ka pa David cu zumh awk tlak in le dinnak in le nangmah lei i lungthin ding ngeihnak in na hmaiah a um caah a ngan le a fekmi dawtnak cu na hmuhsak cang. Cun hi a ngan i a fekmi dawtnak cu na chiahpiak i nihin i a bawiṭhutdan cung i a ṭhu dingah fapa pakhat na pek. Cun Atu cu maw Bawipa ka Pathian, nang nih na salpa hi ngakchiate ka si ko nain ka pa David hmun ah siangpahrang ah na ka ser cang. Keimah cu zeitindah keimah cu zeitindah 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 ka chuah lai i zeitindah ka luh lai ti a hngal lomi ka si. Kha zeitindah ka chuah lai, zeitindah ka luh lai ti a hngal lomi ka si. Cun na salpa hi nangmah nih na thimmi miphun ngan an tam lei i re cawk lo le zeizat an si hngalh cawk lomi hna lakah hin ka um. Cucaah na mi hi uk khawhnak caah a ṭha le a chia kha ka thleidan khawh nakhnga na salpa hi hngalhthiamnak lungthin ka pe tuah. Zeicahtiah aho nih dah hi na miphun ngan hi a uk khawh hna lai tiah a ti kha a mak tuk te kha kan i zohchun dingmi tete kha mu kha tlawmpal te ka van chim ta la maka tiang hmanh ah ka Bawipa mithmai a kawl kha David nih Solomon kha fak pin bia beuh kha Bawipa na Pathian hi na lungthin dihlak ruahnak dihlak na kawl lai e ti ha cucaah cun thongkhat tu thongkhat raithawinak a pekchanh tikah khan e ti zan mang te a van chawnh tikah khan Bawipa nih zeidah na kan lai tiah kan pek lai tiah a van ti tikah khan zoh hmanh u kha kan i zohchun ding a herh tukmi cu hi vialte kha Israel mi hna na thimmi miphun hi hi tluk i a tammi hi kha uk khawhnak ding kha uk khawhnak ding a van hal hna ti kha kha tete kha a tawifiannak tein khi zei kan ti la kan van chim te hna lai i cucu a rel khomi te nih kan van rel lai cucu kan i zohchun a herh tuk caah cute cu fak pin ka van rel rih lai. Ha uk khawh ka uk khawh hna lai tiah a ti. Solomon nih hi thil hi a hal caah kha a hal caah Bawipa cu aa lawm kha. Cun Pathian nih amah cu mah hihi na ka hal i nangmah caah nunsaunak siseh, rumnak siseh, na, na ral hna thihnak siseh hal loin nangmah caah a dingmi thil kha hngalh khawhnak na ka hal caah zohhmanh, na bia bangin ka tuah lai. Zohhmanh, a fim le thil a thleidang khomi lungthin kan pek. Cucaah nangmah bantuk ahohmanh an rak um bal lo i nangmah bantuk hi a chuah zong an chuak bal ti fawn lai lo. Cun na ka hal lomi zong kan pek. Rumnak he upatnak he. Cucaah na nun chung vialte siangpahrang dang ahohmanh nih an in tluk lai lo. Cun ka nawlbia hna le ka phungbia hna kha zul in na pa David nih a zulh bang khan ka lam kha na zulh hna ahcun na nunnak ka sauter fawn lai, tiah a ti kha. Kha mu kha kan van relmi kha cun a tang hi cu zei kan ti lai 15 nak hin van rel ah si ahcun kha i Cun Solomon cu a hun i hlau i zohhmanh, mang a si. Kha mang a si. Kha tiang te kha a mang a sinak tiang te lawng kha van rel ko te a tang kha van chap ding si nain caan um ti lai lo caah makha te kha kha hi kong te ah hin kha ka van chiah ta lai i hi chung kan van relmi chung te ah zohchun a herh tukmi te kan van i ruah cang hna lai kha ka van rel tikah khan nan rel tawnmi te si ko. Kha kan rel tawn lengmang mi te si ko cu mu. Kha asinain nihin ah kan herh tuk mi cu pastor nih a bik in kan herh tuk cu. Kha kan herh dih mi vialte nih asinain a bik in pastor nih kan herh tuk cu. Evangelist nih kan herh tuk cu. Kha cu hnu a pathumnak kha pakhatnak pahnihnak pathumnak kan ti si ahcun a pathumnak ah minung kha mipi nih kan herh. Cucu ziah an herh cio ko na ti kan ti khawh ti kan herh dih taktak asinain a bik in pastor kan herh tuk. Zei ruang dah kan herh tuk kan van i ruah cang hna la kan relmi chung te kha nan van theih cio ko i kha nan rel ciami te si ko. Kha cucaah hi kong te kan van ruah hna lai i kha a tawifiannak tein kan kal hna lai i kha Solomon cu Bawipa nih kha Bawipa mithmai kha a kawl. A kawl lungdong lo tein tu thongkhat raithawinak a pek chanh hnuah zanmang tein a chawnh ko cu. Zanmang tein a chawnh i an i hal. Bawipa nih ka hal ti le kha zeidang a hal bak lo cu. Kan i zohchun tuk dingmi cu Bawipa mithmai kawl a herh tukmi cu Solomon bantukin kawl bak i hmuh bak hau cu. Kha zanmang ah kan chawnh khawh cang ah maw kha a sining ah kha cucu a kan chawnh khawh kha. Cucaah cu a kan chawnh ahcun zeidah an tuah lai kha pastor nih a bik in kha pastor nih zeitindah an tuah lai kha Solomon cu an i ton tikah Bawipa a chimh tik a si ahcun a mi hna hruai khawhnak, uk khawhnak, hngalhthiamnak, Bawipa duhning, Bawipa ṭih bu tein hruai thiamnak kha a hal kha. Solomon nih kha a biapi tukmi cu makha cu a biapi tukmi cu kan i zohchun dingmi cu Solomon sinah zohchun dingmi cu Bawipa lungdong lo tein David nih a cah bantuk lungdong lo tein Bawipa mithmai a kawl. Bawipa mithmai kawl tik a hmuh taktak. Cucaah Bawipa hi hmuh hrimhrim ding in kan kawl si cun kan hmuh bak la, kan hmuh bak la. Cucaah cun dawkaw pastor le hruaitu cawnpiaktu kan si ahcun hmuh hrimhrim ding kha Bawipa hi ton hrimhrim ding kha kan kawl bak kha kan kawl bak. Cu kan hmuh tikah a biapi tuk. Cucu a biapi tuk. A von changtu a biapi tukmi cu kha hruaitu pastor an si tikah mipi Khrihfabu chung kha mipi hna hruai thiamnak, Bawipa ṭih buin hruai thiamnak kha hal hau cang la cu. Bawipa duhning tein hruai thiamnak, hngalhthiamnak kha Bawipa ṭih bu tein hruai thiamnak kan herh tuk cu. Cucu nihin ah Solomon cu ahodah ai zohchun? Ahodah Solomon bantukin Khrihfabu hruainak ah hin ahodah Solomon bantukin Bawipa tong? Tuak hmanh u. Bible ca hi kan zumh kan ti kha kan rel zungzal ko cu. Nihin ni ah hin Solomon bantukin kan herh tuk cu. Bawipa lungdong lo te kawl i hmuh i cucu Bawipa nih kha zeidah na ka hal lai a kan ti tikah hin Khrihfabu kha pastor hna an ti ahcun hruai thiamnak, Bawipa ṭih bu te hruai thiamnak kha kan hal bak ding si cu. Fimnak ti kha cu fimnak cu Bawipa ṭih bu hruainak si cu. kha kan hal bak ding cu kan kawl bak ding cu cucu kan i zohchun ding cu. Nihin ni ah hin Baibal ca cu kan rel zungzal, kan chim zungzal. Asinatein kha Solomon bangin kha Bawipa a kawl i a hruai thiammi Khrihfabu kan um lo hme cu aw. Kha tuah hme u. Cucaah kan i zohchunh a herh tukmi hna hi a biapi tuk cu kha nihin ah a hrut tukmi kha minung lei a hrut tukmi biachim holh rel zong thiam lomi kha a lu le taw hmanh a chim zia thiam lomi Bawipa nih a ka dirter tik hin kha ruat hmanh u. Baibal ca kan rel sawhsawh hna, kan chim sawhsawh kha mipi kan hruai sawhsawh hna cu mipi kan cawnpiak sawhsawh hna cu cucaah a biapi tukmi cu a biapi tuk, a biapi tuk. Tuah hmanh u. Cucaah Solomon cu a donghnak lei ah Bawipa nawl a ngeih lo caah phungchimtu a chimtu kha pakpalawng lawngte a chimtu pa a cang nain kha kha bang te hna kha zohchun ding ṭhiamṭhiam cu kha tuah hmanh u. Solomon kong hi kha Khuaruahhar cu Bawipa Israel mi hna hruai thiamnak tiang kha Bawipa ṭih bu tein hruai thiamnak, biaceih thiamnak kha fimnak Bawipa nih a pek bak. Cu tiang cu a kal natein kha a dongh lei ah cun Bawipa nih Bawipa he bia na kam cu mu kha bia na kam caah cu a biakamnak cu kha Solomon nih a zul ti lo, a nawl ngai ti lo. Ha, cu bang te hna zong cu kan i zohchun ning cu tuah hmanh u. Bible ca hi kan i zohchun bak ning cu. Ha, tuah hmanh u. Kha Solomon kong ah a hramthawk ah kan i zohchun dingmi cu Bawipa hmuh hrimhrim ding in kawl i kha van hmuh ve Solomon bantukin kha kan i zohchun ding mu kha hmuh ve kha Bawipa nih zeidah kan pek lai a kan ti tikah kha pastor nih cun kha Hi Khrihfabu minung hi nangmah ṭih bu tein zohthiamnak kha thlarau lei an ṭhen khawhnak dingah kha hruaithiamnak an ṭhen khawhnak dingah kha cucu kha cu fimnak le nangmah ṭih bu tein hruaithiamnak cu kha rak ka pe law rak ka zaangfah tuah kha tiah hal ve hau cu kha cu tikah cu bantuk Bawipa ṭih bu tein Solomon nih kha A hruai hna bantukin hruai hna usih law kha cu tikah a dongh le a donghnak lai ah Solomon a pial tikah khan cu a pialmi te kha van i zoh ṭhan ding cu zeidah kan i zoh ṭhan lai ti si ahcun kha cucu a kan chiahpiak cang. Kan hmai ah Solomon nih a boruahpi a kan chiahpiak. A boruah a kan tarpiak cu kha tuah hmanh u mu. Kha Solomon nih Bawipa mithmai a kawl a hmuh i Bawipa ṭih bu tein a mi hna hruai thiamnak a van hal i a van hruai hna i a donghnak lei ah kha Bawipa nawl a ngaih lonak kha i zohchun ṭhan ding cu zeitindah kan i zohchun lai ti si ahcun kha Bawipa nawl kha a ngai ti lo. Kha tuah hlah, nupi cu zat kha zat kha bantuk minung kha nan ṭhi hna lai lo a ti tikah cu vialte hna a ṭhit hna kha Bawipa nih a pekmi nawlbia kha a pialtak cang kha. Cu tikah kannih cu kha kha kan i zohchun i kha kan pial lo kha a biapi tuk cu kha kha pial lo ding khan kha Bawipa Bawipa mithmai, Bawipa mithmai kan kawl, kan ṭhut, kan dir peng a hau cang la cu ven kha. Kha bang hna kha kan i zohchun ṭhan hau la cu kha. Solomon ah zohchun dingmi pahnih um cu. Kha. Bawipa duh ning in kha Israel mi hna hruai thiamnak kha a hal bantuk kannih zong nih Khrihfabu chung minung kan hruai thiamnak kha kan hal bak ning cu kha. Cucaah a dongh tiang kha Solomon nih a kan tar piak cang caah A kan a buahpi kha Bawipa he na pehtlaihnak sining bia kan chiahpiak cang kan hmaika ah. A chiah cang tikah cun cucu kannih nih kan i zohchun ṭhan ding cu kannih cu a dongh tiang kan ngai la ti ning cu kha zohchun dingmi kha. Cucaah nihin ah kha kan fimthiam tuk cawn sai khi zei kan ti la kha siang lei cu cawnnak saupi kan nei ko cu. Asinain cu bantuk fimnak kha Bawipa nih a herhmi um lo. A herhmi um lo kan ti ding kha cucu kan hruai thiam hna lo ahcun Bawipa nih a herh tak lo cu. Cucaah cun cu vawlei cung i sining fimnak cawnnak pawl khi cu kha Bawipa caah santlai ti lo cu. Cucaah cun cu fimnak cu kha kan hman thiamnak ding hin Solomon bantuk in Bawipa lungdong lo kan kawl hau cu. Cu hnu ah cun kan fimnak cu kha Bawipa nih a hman khawh la cu. A cohlan la cu. Kannih cu cawn cawnnak lei kha usa kan pek tuk i Bawipa mithmai an kawl bak lo cu. Bawipa kan tong lo. Kan ton ko nan timi lai kan theitlai a um lo hei cu. Khrihfabu kan hruainak a si. Kan biachim holh rel hi a um lo cu. Lih chim awk ṭha lo cu. Lih kan chim zong a lang dih ko cu. A thei lomi nih a thei thei lo bia. A theimi nih cun theih dih si ko cu. Cucaah cun tuah hmanh u. Cu bantuk i a kawlmi kan um lo caah nihin ah zoh hmanh u, zohchun dingmi khi kan theithiam lo cu. Hi caan dawh Bawipa mithmai kawl lo ahcun Bawipa nawl ngaih lo cun zeihmanh kan thei kho lo tiah kan chim lengmang ka cu. David kong kha kan zoh hmanh hna la mu. David kong. Samuel a ngan pahnihnak. Samuel a ngan pahnihnak. Samuel pakhatnak pahnihnak aw Samuel pahnihnak kha kan van zoh ta hna la mu. Samuel pahnihnak. Samuel pahnihnak a ngan 21. Samuel a ngan pahnihnak. Samuel aw Samuel pahnihnak te. Samuel pahnihnak a ngan 21. A ngan 21 ah kan hmuhmi cu zeidah kan hmuh ti si ahcun makhakha a tam ngai i makhakha te kha a ngan pakhat a ngan 21 te makha a rel tein rak ka rel piak te ko law vei tiang karlak te kha van chim ka duhmi a si ko i Samuel pahnihnak a ngan 21 a hme pakhat in 14 tiang te kha a si ko. Mah kha a si tikah khan mah kha te kha a chim ka van chim la. A ruang cu a sau ngai, a sau ngai i hi chung te kha vei ka van chim ko lai. A ruak cu mah kha kha ka van chim pah hin na nan theih ko lai i te hi tlawmpal tein ka van rel duhmi cu a ruang te kha ka van rel ta la mu. David caan lio ah cun ti kum thum chung aa peh lengmang in mangṭam a tlung i David nih Bawipa hmai kha a kawl. Cun Bawipa nih Bawipa nih Bawipa Bawipa nih silo David caan lio ah cun kum thum chung aa peh lengmang in mangṭam a tlung i David nih Bawipa hmai kha a kawl. Cun Bawipa nih Saul le innchungkhar cungah thisen chuah mawhnak a um caah a si, zeicahtiah keyboard mi kha a thah hna, tiah a ti. Aw, kha makhat tiang te kha zei kan ti lai, a hme pakhat chung te kha ka van rel i hlei vei tiang kha a hme 14 tiang kha ka van chim duhmi khan a van tel i te kha a hme 14 chung tiang khan a tam tuk lai caah mah kha a kong te mangṭam David caan lio ah kum thum chung mangṭam ai peh thliahmah in a tlunmi kong te kha mah kha te kha van chim ka duhmi si ko caah khan te caan lam a tam tuk a van ka lak lai caah khan mah kha chungah khan kha a ngan Samuel pahnihnak a ngan 21 chungah khan te Cucu mangṭam a tlung kha. Kum thum chung mangṭam a tlun tikah hin kha David Bawipa nawl ngaimi cu kha tuak hmanh u, zohchun tuk ding cu kha zohchun ding kan i zohchun duh lo cu mu kha. Cucaah fak ngai tein ka chim lengmang hi mu. Hihi a ruah zia nan ka thiam ding cu. Nihin ah kan bu ah a su tuk cang he. Kawl holh hna an van chim pa cu mu a su tuk cang cu. A su tuk cang ca hin fakpi in Bible ca zong ka chimnak cu, Pathian bia zong in fakpi in ka chimnak cu, tuak hmanh u, mangṭam ai peh lengmang in kum thum chung a tlun tikah khan zei ruang ah dah hi mangṭam hi a tlun tiah Bawipa nawl a ngaimi David nih cun Bawipa mithmai a kawl colh. Bawipa mithmai a kawl colh i Bawipa nih a chawnh colh. A ruang ba a congh le ba congh le kha kawl holh in cun kha ka van chim ruangmang ko ka thiam na lo pin kha. Zei ruangah dah mangṭam hi a tlun tiah David nih Bawipa a hal e. Bawipa nih a chimh a ruang. Cuticun pei si cu Saul nih kha a rak thah hna, thah lo ding chiatserhmi, chiatserh in biakamnak tuahmi, keyboard mi a thah hna cu te. Cucaah cun pei cu ruangah cun pei hi thil hna hi a tlun cu tiah David kha Bawipa nih a chimh. A chimh tikah David nih zeidah tuah kha cu mawhphurhnak vialte kha cu ruang i mangṭam a tlunnak vialte kha dawkaw David nih cun a tuah dih kha tuah hmanh u. Bawipa nih a chimhmi vialte ruang i mangṭam a tlun caah cu cu ruang i a tlunnak a ruang vialte kha David nih a tuah dih kha tuah ding vialte tuah dih kha chungah khan a hme pakhat in 14 chung kha va zoh hmanh va rel hmanh a tuah dih. Cu hnuah Bawipa nih cohlan hna mangṭam mangṭam a tlunnak vialte kha Bawipa nih a cohlan hna kha an ram a damter ṭhan kha tuah hmanh u. Cu bang te hna cu kha kum thum chung harnak an ton tikah David nih a zuan hnawh colh cu Bawipa mithmai kawl colh cu Bawipa nawl a ngaimi David nih cun a kawl colh le Bawipa nih a chimh colh i cu a chimhmi vialte kha a tuah colh cu minung thah ding kha thah colh hna tuah hmanh u. Thil ṭhial ding Saul le Jonathan ruh te hna kha an rak ṭhial ṭhan hna kha tuah ding vialte a tuah cu. Cucaah cun daw luatnak an hmuh ṭhan cu kha tuah u ca. Nihin ah kan khua le kan ram kha Bawipa nawl kan ngeih lo ruangah a lu le taw ai let mi ah ahodah Bawipa hmai kawl? Ahodah David bang Bawipa kawl? Bawipa nih zei ruang dah a si tiah an chimhmi hna nan um maw? Kha tuah hmanh u. Bawipa a kawlmi cu nan um maw? Kha pastor hna ral kan doh cuahmah a si ahcun zei ruangah dah hi bantuk in kan khua le kan ram hi a lu lai a lu taw ai leh? Kha ralkap nih dinlonak in an lak tiah Bawipa mithmai kawl duh bak lo in dinlonak a lak tiah bia nan chim khawh, ral nan doh colh. Kha tuah hmanh u, kan pastor hna evangelist Bawipa nawl ngai lomi ral doh mi vialte hna Bawipa bia te ka chim ko cu kha. David bang in a kawlmi nan um maw? David cu zei ruang dah mangṭam hi a tlun hnga a ti cu. Nannih te zei ruang dah a lu lu tuai leh hnga? Zei ruang dah kan khual kan ram hi thih le nawnnak mah ram le mah ram te kan i doh hnga tiah hin Bawipa mithmai a kawlmi nan um maw? A hmumi cu nan um maw? Nan hmuh a te zeidah an chimh hna? Zei ruangah dah tiah Bawipa nan chimh hna cu kan um maw? Tuak hmanh u. Nihin ah haw Bible ca hi zohchun ding kan i zohchun duh ti lo cu. Kha cucaah tu haw kha zoh hmanh u. Fimnak zong a nei lomi Bawipa nih a ka dirternak cu Bible ca hi kan kaltak dih cu kan duhmi paoh kan lak dih. Duh paoh in khuasak. Tuak hmanh u mu. Zohchun ding te David cu a hal colh cu nihin ah te kan hal ding pei si cu. Zei ruang te dah Bible ca a kan ṭial piakmi cu a kan chimhmi Bawipa nih a kan chimhmi cu khua le ram cung i a tlun tikin keimah tuahmi si lo maw tiah a ti lengmang. Ka zeiti zeiti a um zong hin keimah tuahmi si lo maw a ti. Asinain nihin ah hal kan i tim lo cu. Cutluk in ai phorhlawmi a lungkhongmi kan si cu. Tuah hmanh u. Nan ningzak hlah u. Kan lungkhong tuk cu. Nang teh a khong maw ka ti u law. A khong kha. Asinain Bawipa dinnak tuah hi ka duh tuk cu. Dinnak tuah ka duh tuk. Cucu si. Nihin ah dinnak kha nan dirhmun nan kut cungah dinnak tuahnak nawl nan ngei na nan tuah duh lo cu. Pastor kan si tuahnak nawl na nei nain na tuah lo kha. Minung caah kan ṭuan. Bawipa caah kan ṭuan ti lo. Zohchun ding ah Bawipa hmai kawl ti lo. Solomon bang in tuah hmanh u. Nang zong a sual lo ti bang ning ka ti khawh. Bawipa nawl ka ngai lo. Kha ka na ngaih ding kha ka ngai kho ve lo. Asinain thil tuah ding vialte hi Bawipa nawl ngaih ti ka duh tuk ve. Ka cawn ve atu hi ka cawn ve. Ka ka cawn ve. Ka ngeih lonak tete hnan mu kha Bawipa nih a chimh bak cu kha a kha ngai seh ti na ka duhmi kha tling tein ka ngai kho lo kha hi pin lei cu ka cawn rih la mu ka ti ko kha kan tling cio lo asinain na dirhmun hi zoh hmanh minung ca dawh kan ṭuan cu Bawipa nih hmai kan kawl lo caah kan ra chia tuk kan ra chia tuk minung te hna kan ṭih ko cu Cu pei si ko cu. Nihin ah pastor hna ṭha tein theihter kan duhmi hna Bawipa bia cu pakhat nan chuak bia nan chim. Khrihfabu chung mipi na kan hruai tik an daw. Khrihfabu kha zoh hmanh u Khrihfabu na kan hruai selo maw? Ha hruaitu pastor hna Pathian pennak chung nan lut duh ti lo i kha Bawipa tinhpiakmi nan hngal ti lo i kha Khrihfabu chung minung tete kha Kha rawl ulh thlacamnak hi Bawipa mithmai kawl te Bible carel hi Bawipa mithmai kawl tein kan van ṭhu dir i kha cu bantuk minung hna nih tettein van khan bia an van chim tikah cun kha nan theithiam ti lo i kha tuah hmanh u na kan rem ti lo cu kha lonh te hna Khrihfabu chung minung nih dawh pastor hna lonh nan phan cu nan ṭih cu khuaruahhar cu Lonh van chim sulaw kha Bawipa bia pennak chung i Bawipa nih a kan hmuh theihtermi hi pastor hna nan hmai ah van dir sulaw van chim sulaw phuah hmanh na kan duh la cu Khrihfabu chung dawi na kan duh la cu tuah hmanh u. Nanmah le luh nan duh fawn lo cu nan luh lo caah nan theithiam lo cu. Pennak chungah rawl thlacamnak an Bawipa nawl ngeihnak te thim i Bawipa kha zaangfah tuah tiin Bawipa mithmai kawl kal ṭi in kan van um tikah hruaitu hna nih na kan nam chih cang cu na kan rem ti lo cu Bawipa nih hngalh dih hna. Pastor rian hi kum zeizat hmanh ṭuan law pennak chung nan luh lo si ahcun kha nan theithiam ti la lo i Na kan rem ti la lo Khrihfabu chung chuah na kan duh ko la cu pastor hna duh ning nun kha nan duh cu pennak chung a ummi hna cu Bawipa nih cawnpiakmi le chimmi kha tette kha tuahpiakmi kha chim lo in um khawh si lo kan chim tikah cucu nan cohlang kho ti lo cu ka tuah hmanh u nan ning zong rak hlau kum 30 pastor nan ṭuan ko la kum 20 zong nan ṭuan ko la kum 10 zong nan ṭuan ko la kum 5 zong nan ṭuan ko la Bawipa mithmai kawl pat pennak chungah nan luh ti lo caah cucu nan theithiam ti lo nan theithiam ti lo i cu tikah cun ti kha kannih pawl kha kha Bawipa pennak chung in luh a duhmi ai zuammi tete kha hiti hin tin na kan tlaih cang cu kha cu tikah cun na kan rem ti la lo cu tuah hmanh u cu bantuk an do pastor an si cu tuah hmanh u pastor hi kum 100 hmanh tuan law Bawipa mithmai na kawl lo si pennak chung in na luh lo si cun thiang thlarau nih an hruai kho la lo tuah hmanh zeihmanh na hngal la lo ka ka service sau na ti lai i minung sining cu na theih tuk la a hmaan bak Minung sining le kalning cu kan theih tuk lai nain ka Bawipa duhnak kan hngal ti la lo. Minung lungton te hna nai zuam lai. Bawipa nih a lawmhmi si ti la lo. Na hngal ti la lo. Kha na Khrihfabu ah zeidah cang timi na hngal ti la lo. Khua le ram chungah zeidah tlung timi na hngal ti la lo. Kha Bawipa lung kan tong la lo cu. Cucaah cun nihin ah hin Bawipa nih a kan zaangfah tuk caah hi Solomon kong hi nan chim zungzalmi si. Cucaan tuah hmanh u, nihin ah kan ton cang hi harnak nganpi kan ton cang. Cucaah cun Solomon a voi hnihnak a langhnak biakinn vialte sining vialte a sak dih tikah kha biakinn a chenhnak thlacamnak a tuahnak khan Zeidah kan hmuh ṭhan ti si ahcun kha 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 ka van rel lem la lo i rel lo in kha kan van bei lai mu. Chanrelnak a ngan pasarih chanrelnak a ngan pasarih mu mah kha kha kan van zoh hmanh hna la mu kha a voi hnihnak Solomon sinah Bawipa lang ṭhan mu kha a lang i zan ah a lang i ti kha mang tein a lang ṭhan ko ha cu tikah cun cucu Zeidah si ti si ahcun kha rel lo te mu kha ka van chim ta hna la. Chanrelnak a ngan pahnihnak a hme a ngan pasarih chanrelnak pahnihnak a ngan pasarih a hme 11 in 21 khan 21 kha oh 22 Makha te kha rak zoh te hmanh mu. Makha kha i ka chim khawh tawk te ka van chim ko hmanh la mu kha tuah hmanh u. Harnak pi kan ton cang hi. Solomon nih biakinn a apnak ah khan zeidah chim ti si ahcun hi inn hi a zei pek siah hika inn hin mu kha Israel mi hna nih kan sual tikah harnak pi kan cung i a tlun tikah na kan hrem tikah ti si ko cu. Kan theihthiam ning cu na kan hrem tikah ti khi si ko. Cuticun ai ṭial lo. A theithiam ning cu kan theihthiam mu. Sualnak an tuah tikah Bawipa nih rai te pawl hna phunphun harnak in a hrem taktak hna. Cucu a tlunter taktak. Aw kha a tlunter tikah mu a ti Solomon nih hi inn hin mu kha vei khi na sinah thla an cam i an i nawl i kha an lam ṭhalo vialte an sining vialte an lung an ṭhumh i an sining vialte kha an sual an palhnak vialte an mer si ahcun ee ti kha rak ngaithiam ko hna tiah thlacamnak ah a chimhmi kha Bawipa nih a lehnak si ma kha kha a voi hnihnak a langhnak kha kan leh cang cuticun ka tuah lai tiah a ti bak kha a ti bak an mer tak ahcun ti cu kha rai ka tlunter tikah siseh ti kha tampi a chim nain caan nih a ka deih lai lo caah kha tuah hmanh u caan nih a ka deih lai lo caah mu kha cucaah tlawmpal cu ka van rel ko la mu kha ka van rel ko lai zei pek si ah kha Kha tlawmpal in mah kha chung kha rel ding te kha a chung kha maw ka van chim duhmi cu ka duhnak te ka van rel lai i chanrelnak pahnihnak a ngan a ngan pasarih a hme 11 in 11 in 22 karlak kha si lai i ka rel duhmi te lawng kha tlawmpal te ka van rel ko hna lai mu ka rel khawh zat te kha Cucu ka van rel ta ko lai. Cun Bawipa cu Solomon sinah zan ah a lang i amah cu a thawh i, Na thlacamnak cu ka theih cang i hi hmun cu raithawinak inn caah ka thim cang. Van cu ka phih hna i ruah a um lo tikah siseh, khaubawk hna cu vawlei ei awkah nawl ka pek hna tikah siseh, ka mi hna lakah rai ka tlunter tikah siseh, ka min in kawhmi ka mi hna nih khan an lung an ṭhumh i thla an cam i ka hmai kha an kawl i an lam ṭhalo khan an i mer ahcun van khin ka run theih lai i an sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i an ram cu ka damter lai. An ram cu ka damter lai ti cu mu tuak hmanh u. Nihin ni caan hin chet thla kan cam. Thla kan cam. Asinain kan kan bau lengmang cu kan bau lengmang cu mu. Atu nai ka van relmi tiang khan kan bau le bau lo hi kan van thei kho hnga maw ti kha kan van thei kho hnga maw? Ha, kan van nolh dih hnga maw? Ha, a tang kha van kal ko rih lai kan van thei ko cang lai i ha. Cun ti hi hmun i thla an cammi cu ka mit nih a hmuh lai i ka hna nih a theih lai. Ka min cu zungzal in hika ah a um nakhnga hi inn cu ka thim cang i ka thianter cang. Ka mit le ka lung cu hika ah an um camcin lai. Cun nangmah kong ah cun na pa David nih a rak kal bantuk khan Ka hmaiah na kal i nawl kan pekmi vialte ningin na tuah i ka nawlbia hna le ka phunglam hna cu na zulh hna ahcun, khi tikah na pa David sinah Israel mi uktu dingah mi na ṭhing lai lo tiin bia ka rak kamh bang khan na siangpahrang bawi ṭhutdan cu ka fehter lai. Sihmanhsehlaw na pial i Na hmai i ka chiahmi ka nawlbia hna le ka phungbia hna cu na hlawt hna i na kal i pathian dang hna kha an rian na ṭuan hna i na biak hna ahcun kan pekmi ram hin kan phawi lai i hi inn ka min ca i ka thimnak ka thiantermi hi ka mithmuh phak lo ah khin ka hlonh lai i mi vialte lakah phungthluk bia le nihchuak capo bia ah ka ser lai. kha ka van rel thlu law ko seh. Cun hi inn a sunglawimi ah hin a pawng i a kalmi paoh an khuaruah a har lai i zeicahdah mah tihin Bawipa nih hi ram cung le hi inn cungah hin a tuah hnga tiah an ti lai. Khi tikah annih nih an i thawh lai i zeicahtiah annih nih Bawipa an pupa hna Pathian Izipt ram in a chuahpitu hna kha an hlawt i pathian dang kha an i tlaih i an biak hna i an rian an ṭuan hna caah a si. Cucaah hi ṭhatlonak vialte hi an cungah a tlunter an ti lai, tiah a ti kha tuak hmanh u. Cubang te hna cu mu kha nan rel lengmang mi te, nan chim lengmang mi te, Khua le ram a rawk kong ah siseh, sining kong ah zei bantuk paoh ah cucu an lung an ṭhumh i ka mi hna nih an lung an ṭhumh i an sual an mertak si ahcun, an ngaihchih si ahcun tiah kan chim lengmang ko nain a chim lawng kan chim peng. A chim lawng kan chim peng, a rel lawng kan rel peng. A hramthawk tein kan i palh tuk cang, kan i palh tuk cang. Cucaah hruaitu hna, pastor hna, evangelist hna nih Pathian rianṭuantu hna a lamkip i a ṭuanmi hna nih dawkaw kan chim la mu kha rak ka ngaihpiak law biakamnak kan tuah bak lo cu te. Tuah hmanh u. Biakamnak kan tuah lo. Pastor, Bawipa rian kan ṭuannak ti tikah hin biakamnak kan tuah lo pi. Biakamnak kan tuah duh lo. Bawipa na rian kan ṭuan la ti thla kan cam sawhsawh. Bawipa sinah biakamnak kan tuah duh lo. Kanmah duh paoh in khua sau si tiah ka cucu zeihmanh nan chim duh lo. Biakamnak nan tuah duh lo cu. Cu bantukin mah duh in khua sa dingah nan i tim zungzal. Bawipa rianṭuantu vialte hna. Cucaah Bawipa rian ka ṭuan lai kan ti si cun pastor kan si si ahcun Bawipa kha tu cu na rian kan ṭuan cang lai. Cucaah cun na nawl ka ngai lai. Na nawl ka ngai bak la kha bia kai kam kha cucaah cun na duhnak ka hngalh lo a si ahcun zei thil hmanh a chuah ka hngalthiam lai lo cucaah cun nangmah duh lomi zong kha ka tuah thluahmah ko lai. Cucaah cun rak ka cawnpiak nangmah duh lo ning mipi ka hruai hna a si ahcun nangmah duh lo ning ka nun si ahcun rak ka cawnpiak rak ka chim. Cun na ka chimh lai i nangmah nawl ka ngai lai. Nangmah lam ka zul lai tiah nangmah duhning Khrihfabu kan hruai lai tiah biakamnak kan tuah lo cu. Cucaah cun pei Bawipa nih a kan hruai khawh lo cu. Bawipa nih a kan chimh zong kan hngalthiam lo. Bawipa nih a kan kawh zong kan hngalthiam lo. Kan Khrihfabu cungah zeidah a tlung cang tiah kan hngalhthiam lonak te hna hi biakamnak kan tuah lo cu. Duh paoh in pei khua kan sak cu. Cu pei si cu kan hngalh khawh ti lo chimh zong ah kan ngeih lomi hi Khrihfabu te hna hi a hlonh te hna ai hlonh thluahmah in Bawipa nih hin bia kan chimter ko cu cu hmanh kan hngal kho ti lo cu. Nan theihthiamnak dingah tuah hmanh u. Cutluk in kha biakamnak kan tuah ti lo. Bawipa nawl ngaih kan i tim ti lo, kan i thim ti lo. Biakamnak na nawl ka ngai la ka cawnpiak, ka hngalh lo, nangmah duh ning ka nun thiam lo si cun cucu ka chim law nangmah nawl ka ngai la tiah biakamnak tuah hau. Solomon zong Bawipa nih biakamnak hitin na ṭhu na dir la tiah a chimh le kha a chimh tikah cun kha a chimhmi vialte kha a pial ta, a hlawt. Cu tikah cun kha Bawipa nih a hlawt bak, kha hlawt bak. Cu bang ti hna cu kha tuah hmanh u. Solomon Bawipa mithmai a kawlnak kan i zohchun ding cu. Kan hmuh tikah hin Bawipa ṭih bu tein Bawipa Khrihfabu chung minung hna hruai thiamnak ding Bawipa kan hal hau cu. Kan hmuh tiang kan kawl hau cu. Khua le ram ah siseh Khrihfabu ah harnak pi a tlun tikah hin David bangin mangṭam kum thum chungah ai pe thliahmah in a tlun tikah zei ruang dah si tiah Bawipa sinah a hal i Bawipa nih a ruang a chimh tikah cu a ruang vialte cu David nih a tuah bantukin Khrihfabu le kan khua le kan ram ah harnak pi a tlun ah hin cu bantukin David bantukin Bawipa cu hal u si law a kan Kan chimh lai kan tuah la cu. Atu cu mah duh ning paoh in Pathian rian kan ṭuan dih. Hruaitu kan si, pastor kan si, evangelist kanmah duh lungthawhnak in chikkhat te zudin i phiatnak te hna in Pathian rian kan ṭuan tikah cun a pical kan hngal ti lo. Kan khua le kan ram Bawipa thil tuahmi pali na lu le taw a leh ning kan theithiam ti lo. A dawtnak ah kan i za cang i cu pin lei kha kan hngal kho ti lo cu. Bawipa nih a lu le taw a merh ning, a pali in a chiah ning kha kan hngalthiam ti lo cu. Cucaah zudin seinak in Bawipa nih a kan kawhauhnak te hna hin Pathian rian evangelist kan kal, pastor kan kal tikah a taktak kan hngal kho ti lo cu. Cucaah cun Bawipa mithmai kawl kha kan duh tukmi cu. Pennak chung an luh i Bawipa he um ti kal ti ding kha a kan duh tuk caah cu kan zudin seinak a kan luattermi kan si cu. Cu tikah cun dawh Bawipa nih nang zeidah na si lai timi a kan chimh te ding si cu. Kannih cu a kan kawh le zudin seinak a kan kha kan van i phiat i Bawipa nih a kan zaangfahnak kan kan kal colh i kan theithiam ti lo cu. A lu le taw ai leh ning kan hngalthiam ti lo cu. Cucaah cun dawhaw Bawipa bia hi a zohchun hau ee. Bawipa bia kan i zohchun ti lo. Kan khua le kan ram nih harnak bia ton zong hin kan theithiam ti lo cu. Thla cu kan cam tuk. Bawipa kan zaangfah ko sawh kan ti cu. Rawl kan ul kan ti. Rawl kan ul zongah kan tuahmi thil vialte hin zoh mi u. Hi kaltak lo rawl ul cu santlai la lo hi cu. Cumang ti hna cu kan theihthiam hau cu. Hngalhthiamnak te hi kan neih hau cu. Cucaah cun dahawng zei kan ti lai? Bawipa mithmai kawl lo ahhin cun zeihmanh hngalhthiam si lo cu. Hi ca tein he hihi zei kan ti lai? Ṭha tein ruat hmanh u. Hi kan chimmi hoih tete hi ṭha tein ka ruahpiak hmanh u. Zia na thei lo, na hngalh lo ee. Hi thil kong ah hin ti duhnak si lo cu. Mi hi kan chim kan chim thluahmah. Asinain nan theihthiamnak ding ahcun kan theihthiam lo si ahcun aw a si tak ee timi lungput kha kan neih ding cu. Zei lam dah cu cu si ahcun kan theihthiam lo si cu bantuk cu zeitindah si lai timi kha kan zohthiam hau cu. Zum duh lo in kan um ding si lo cu. Kan sining hin nan van zoh i Bible ca zong na van zoh chih i Bible ca hi thiangthlam nan cawnpiak na hngal thiam la lo. Cucaah cun hi bantuk i thil kan chim tikah hin zumhnak te naih ve hau. Na hmuh khawh rih lo si ahcun, na hngalh khawh rih lo si ahcun, kan pemh ve rih lo si ahcun cuti cu ngeih ve pe hau cu. Ngaih duh lo ahcun zeidah a chuak timi cu a kan ṭialpiak dih hi. Bawipa nih a profet hna hmang in a chimmi vialte khin na hmuh ko cu te. An zumh duh lo, an ngaih duh lo si zeidah a chuak? Tuak hmanh u. Ko ka nam hna tuak hmanh u. Khua fak pin ruat hmanh u. Kan khua le kan ram nih kan tuar tuk hi mu. Kan tuar chin lengmang la hi cu. Zei bantuk dah kan tuar rih lai? Mangṭam te hna hi David chan bantuk cun kum thum ah pe thliahmah tein mangṭam tlung si lo. Zeidah na tuah lai? Cu bang te hna cu cu pin lei harnak mangṭam siseh rai in siseh a phunphun in kan ton cuahmah cu kan ton chin lengmang lai caah atu te hnan pei kha Bawipa mithmai kan kawl zuk kho cu kan lam ṭhalo vialte cu mertak zuk zuk kho cu a ruang a kan chim si cu cu a ruang cu kan kal kan hlawt zuk zuk kho cu. Cu bantuk in kan kal lo si ahcun ee ti fak tuk in kan ton hna lai. Ngaihchia tuk si. Cucaah cun evangelist Bawipa nawl ngai lo kan tam tuk caah ti evangelist pastor pastor a biapi tuk a biapi tuk a bik in pakhatnak pastor pahnihnak evangelist pathumnak mipi kan herh tuk. Atu kan van i ruahmi hi Bawipa bia, Bawipa nih a kan ruahtermi hi atu lio a ṭuan cuahmahmi pastor hna le evangelist hna le Bawipa rianṭuan vialte hna mipi nih kan herh tuk. Pahnihnak, evangelist hna, pastor hna nih a rak ṭuan te lai dingmi hna zong kan herh tuk, a biapi tuk. Hi kan chimmi Bawipa bia hi a herh, a biapi tuk. Atu le bang te hna cu kan fa. fanau tete hna Bible siang nan kai nan chuak i kan i hmen hna cu zeidah nan hngal? AD kong nan va cawnmi cu maw? Hebrew holh, Greek holh, santlai lo cu hman lo ding ti si lo. Atu ka chimmi te hi kan fanau le hna Bible sianginn a va kai zau i a hung chuak i pastor dirhmun a dir i a kan cawnpiaktu hna ṭha tein ka bia te ka ngaihpiak u. A rak ṭuan te lai ning vialte hna ṭha tein ka bia te rak ka ngaihpiak u law a taw ka phih cang la. Bawipa mithmai kawl i hmuh bak a hau i Bawipa he i ton bak hau. Cucu a si lo si ahcun nan pa le hna atu i Bawipa mithmai kawl duh bak lo, biakamnak tuah duh bak lo i Bawipa nih cawnpiak chimh hmanh i a lung a khongmi hna i hihi an fale nan i cang lai i Bawipa hi pin lei hin ram nan hrawh chin lengmang lai. Kan cah hna, kan fanau te hna, a ra lai dingmi Bawipa rianṭuantu ding vialte hna. Cucaah cun cu bantuk kan si lonak ding hin kha ṭuan hau tinak si lo hi mu. Bawipa mithmai kawl a biapi tuk timi te kha ka chim duhmi si mu. Kha Bawipa mithmai a rak siang na kai i a rak chuak ding vialte hna a biapi tuk. Bawipa mithmai kawl i hmuh bak kha Solomon bantuk in zeidah na hal duh an ti si ahcun kha Khrihfabu pastor si kai timi kha keimah nawl pin kai tim ko. Asinain hi keimah nawl pi kai tim tikah hin na kha Bible siang ka va kai i kan mifim thiam hna na law an chuahmi Bible siang kai lo cun pastor na si kho lo. Reverend pek lo ahcun si kho lo ti bantuk i law kan chuahmi vialte hi ka va tuah ve i ka rak chuak ve i cu ka cawn ni i dinkum le Bible ca hi a rel ka rel i ka chim thluahmah ve ko. Cucaah cun hi na kan cawnpiakmi hi kha nun in kha hmuh ve kha nangmah hi ton ve Solomon bantuk in kha i ton ve zeidah na duh kha hi Khrihfabu ah rian ka ṭuan lak ti hi hi nangmah ṭih bu te nangmah duh ning te ka hruai thiam nak hna tiah Bawipa cu kan hal ve bak hau cu kha kan i chawnh ve hau cu zan mang ah kan chawnh si cun cucu na zumh bak hau ha a phunphun an chawnh na zumh hau cu te ha tu cu mang te hna kan hei ti salam rih kan hrawkhrol bak cu Bible ca hi kan duh ning paoh kan lak dih cu mu kha tuak hmanh u mang te hna ti mang chung pe Bawipa na chawnh thluahmah ko hna hi mang te hna timi cu Bawipa nan chawn bal hna la lo a kan chawnh kan timi zong khi a ṭha tein va ruat hmanh u nan kalnak lam chawn khi va zoh thluahmah hmanh u ka zum lo kei cu Bawipa nan chawnh taktak hna cun an chawnh hna bil tu cu kha ka sinah na kir lo si ahcun an ti men an ti bak hna la Bawipa nih an auhtu hna sala ralrinnak a kan pektu sala cu Bawipa nih a kan ton lengmang ko cu na kan theithiam bak lo cu cucaah cun kha a tlai thiam ah cang te kha tua tlang Hi dihnak a van chim ta ka duhmi cu zei kan ti lai pakhatnak bik cu Solomon Bawipa mithmai kawl i lungdong lo tein a pa nih a cah bantuk tein a pa nawl ngai i lungdong lo tein tu thong khat a pek tiang hin a pek i cu hnu lawnglawng an zaanmang tein Bawipa nih a chawnh tikah cu tikah cun Israel mi hruai thiamnak fimnak te Bawipa ṭihnak fimnak ti tikah hin Bawipa ṭihnak fimnak khi cu Cucaah cun nihin ah kan i palhmi cu kan i fimthiam hna nih kan i palhmi cu Bible siangkainak le cacawnnak i fimthiamnak hi kan i lak lengmang cu. Bawipa ṭihnak fimnak he timi cu cucaah cun Bawipa ṭihnak cu kawl bak hau Solomon bantukin kawl i cu kawl tikah Bawipa hi ton in Bawipa nih pek dingmi Bawipa ṭihnak hngalhnak pek in Bawipa ṭih bu tein a mi hna hruai thiamnak kha a halmi cu cucaah cu bang te hna cu kan i cawn tuk mi kan herh tuk mi kan bau tuk cu cu bang te hna cu fak tuk in kha ka rak chim kha cucaah cun cu bang te hna cun cu bantuk kan kawl si cun kan khual kan ram ah thil fahnak harnak a tlun tikah khan David bantukin kha Bawipa nawl kan ngaih si ahcun kan hal ve cang la cu zeidah cang ka pa Bawipa zeidah cang e? Zeiruang te dah hi thil hna kan ton? Khrihfabu chungah, khua le ram chungah zeiruang dah corona te hna hi a tlun? Kan thi thluahmah. A kan chimh lai i cucu tuah ding kha kan tuah ding a si timi te kha van chim ta ka duh i cu bantuk te kan kal si ahcun Bawipa zaangfahnak khi kan hmu thluahmah kan hmu thluahmah lai. Bawipa zong aa lawm lai timi te kha van chim ta ka duh. I Mah vial cu siseh Bawipa nih kan zaangfah a si ahcun hmaizarh lei ah Bawipa nih zeidah chim seh ti a kan duhmi te a ummi um a si ahcun cucu kan rak chim ṭhan te lai. Hi a ngaitu vialte hna nan cungah Bawipa thluachuahnak tlung ve ko seh.